Здравствуйте, дорогие телезрители! В эфире «Фабрика подарков» и я, Рашида Буранбаева. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле телевизор ҡараусылар! Эфирҙа һеҙ яратып ҡараған «Бүләктәр фабрикаһы» тапшырыуы. Мин, Рашида Буранбаева, уның киләһе сығарылышында һеҙҙе сәләмләүемә бик шатмын. Ҡәҙерле дуҫтар, беҙҙең тапшырыу башҡорт, татар һәм урыҫ телдәрендә ҡотлауҙар ҡабул итә. Шулай уҡ һеҙ беҙҙең студияға килеп, яҡын кешеләрегеҙгә зәңгәр экран аша ҡотлау һүҙҙәре менән мөрәжәғәт итә алаһығыҙ. Беҙҙең адресыбыҙ: Ҡара Диңгеҙ урамы, 10-нсы һанлы йорт, телефон 22 58 67. Иң матур миҙгелдәрҙең береһендә, бөтә донъя ап-аҡ мамыҡтай юрғанға төрөнгәндә, изгеләрҙән изге, беренсе ҡарҙай асыҡ, яҡты күңелле ҡәҙерле кешебеҙ, яратҡан тормош иптәшем, һөйөклө әнейебеҙ Флүрә Мәҡсүм ҡыҙы Исмәғилеваны тыуған көнө менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Яҡыныбыҙ 1942 йылдың 28 декабрендә Ишембай районының Йәмле Ишәй ауылында Йәмилә һәм Мәҡсүмдең күп балалы тырыш ғаиләһендә икенсе бала булып донъяға килгән. Ҡәҙерлебеҙҙең бала сағы ҡәһәрле һуғыш һәм һуғыштан һуңғы ауыр йылдарға тура килә. Әнейебеҙ бала сағынан уҡ ҡатмарлы тормош диңгеҙен кисә. Мәктәпте тамамлағас, фермала ҡош-ҡорт ҡарай, аҙаҡ Өфөлә тегенсе һөнәрен үҙләштерә. Ауылдарҙа тормош ауыр булһа ла, әнейебеҙ ауылда тороп ҡала. 1962 йылда әтейебеҙ Риф Нәғим улы Исмәғилев менән сәстәрен сәскә бәйләйҙәр. Ғаилә ҡорҙоҡ ҡына тигәндә әтейебеҙҙе армия сафына алалар. Ул 3 йыл ярым Германияла хеҙмәт итеп ҡайта. Мөхәббәт емештәре булып улдары Роберт, Рәүеф, ҡыҙҙары Флүзә донъяға килә. Балаларына яҡшы юғары белем биреп, туйҙар үткәреп, үҙ аллы тормош юлына аяҡ баҫырға ярҙам итәләр. Әле лә беҙ тип 3 йәне, 2 йәнсәре өсөн өҙөлөп торалар. Беҙҙең әнейебеҙ ихлас, уңған, тырыш ҡатын-ҡыҙҙарҙың береһе. Оҙаҡ йылдар көнкүреш йортонда, аҙаҡ балалар баҡсаһында эшләне. Әлеге көндә хаҡлы ялда булыуына ҡарамаҫтан, тик ултырмай. Баҡса тултырып йәшелсә, емеш, хуш еҫле аллы-гөллө сәскәләр үҫтерә. Бәйләргә ярата, аш-һыуҙары телеңде йотарлыҡ. Әтейебеҙ менән әнейебеҙҙең бер-береһенә терәк таяныс булып йәшәүҙәренә, Алла бирһә, ошо көндәрҙә 54 йыл тула. Бер ыңғайҙан уларҙы ошо күркәм байрамдары менән дә ҡотлап китәһебеҙ килә. Ҡәҙерле кешеләребеҙгә ҡоростай һаулыҡ, шатлыҡ ҡыуаныстарға бай оҙон ғүмер, ауырыу һыҙланыуҙар белмәй, балаларының, ейән-ейәнсәрҙәренең игелектәрен күреп, мул тормошта оҙон ғүмер итеүҙәрен теләйбеҙ. Һеҙҙең тормош юлы матур тарих, күптәр өсөн өлгө булырлыҡ. Рәхмәт тибеҙ һеҙгә ысын йөрәктән, һеҙҙең ғүмер беҙгә ғорурлыҡ. Изге теләк, наҙлы һүҙҙән башҡа табы булмай затлы бүләкте. Беҙҙең өсөн бик тә ҡәҙерлеһеҙ, бик тә яҡын, бик тә кәрәкле. Тип матур шиғыр юлдары аша еткерәләр үҙҙәренең изге теләктәрен Флүрә һәм Риф Исмәғилевтәрҙең балалары. Әнейебеҙ, беҙҙең ихлас күңелдән һине матур байрамың, тыуған көнөң менән ҡайнар ҡотлайбыҙ, тип дауам итәләр хаттарын Флүрә Мәҡсүм ҡыҙының балалары. Киләсәктең яҡты көндәрендә һиңә бары тик шатлыҡҡа төрөнгән тыныс тормош, иҫәнлек, һаулыҡ, ғаилә именлеге теләйбеҙ. Йөҙөңдәге шатлыҡ нурҙары һүнмәһен, әтейебеҙ менән бер-берегеҙгә таяныс булып, беҙҙе ҡыуандырып, тәмле аштар әҙерләп, оҙаҡ йылдар беҙҙе ҡаршы алырға яҙһын һеҙгә. Беҙгә ҡайтып йөрөргә йылы усаҡ янһын, мәңге һүрелмәһен. Ҡотлап һине тыуған көнөң менән, ниҙәр теләһәк тә аҙ һымаҡ, ғүмерең оҙон булһын, шатлыҡ менән гөрләп йәшә матур ер һымаҡ. Беҙҙең күңел һәр саҡ һиңә теләй бары изге теләк, ер йөҙөндә һинән башҡа бер кем юҡ ҡәҙерлерәк. Иң изге теләктәр менән тормош иптәшең Риф, улдарың Роберт, Рәүеф, ҡыҙың Флүзә, килендәрең Венера, Светлана, кейәүең Руслан, ейән-ейәнсәрҙәрең Рөстәм, Юлия, Рушан, Алан, Альбина һәм Руфина. Туған көн сайын бу тормышның ығы-зығысында ҡайнайбыҙ. Ғәзиз әнкәй, һинең йөрәккәйең күпме наз һәм йылы сыйҙырған. Араларҙа саҡрымдар булһа ла, күңел белән һиңә сыйынам. Ҡоштар кеүек тормош күктәренә әнкәй ҡошсоҡтарын осора. Балаҡайым нишләп йөрөй тиеп, беҙҙең өсөн һаман борсола. Ғәзиз әнкәй, һинең йөрәккәйең күпме наз һәм йылы сыйҙырған. Араларҙа саҡрымдар булһа ла, күңел белән һиңә сыйынам. Ғәзиз әнкәй, һинең йөрәккәйең күпме наз һәм йылы сыйҙырған. Араларҙа саҡрымдар булһа ла, күңел белән һиңә сыйынам. Беҙҙең өсөн күпме күрҙең, әнкәй, ауыр саҡлар өсөн рәнйемә. Һинән ғәзиз, һинән ҡәҙерлерәк бер кем юҡ бит беҙгә был ерҙә. Ғәзиз әнкәй, һинең йөрәккәйең күпме наз һәм йылы сыйҙырған. Араларҙа саҡрымдар булһа ла, күңел белән һиңә сыйынам. Күңел белән һиңә сыйынам. Дорогие телезрители, на этом наша передача подошла к концу. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, тапшырыуыбыҙҙы йомғаҡларға ваҡыт та етте. Ҡотлауҙар буйынса һорауҙарығыҙ булһа, беҙҙең редакцияға 22 58 67 телефоны буйынса шылтыратығыҙ. Мин Рәшиҙә Буранбаева һеҙгә яҡшы кәйеф һәм уңыштар теләп хушлашам. Һау булығыҙ. Прическа и макияж ведущие от салона красоты «Ювента». Магазин мужской и женской одежды и аксессуаров «Золла». Стерлитамак, торговый центр «Арбат», второй этаж. «Золла». Позволь больше стиля.